Tui anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anai ta mơi pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi khăp laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip rĭm čô tơpul mơnuih. Yua anai met wa, kâo ƀuh, kâo thâo, kâo krăn kơ ta hơdip lŏn ala anai hiư̆m pă ta jing. Yua anŭn tơlơi anai rĭm mơnit mông krăp hil ƀlĕ kơ ta tui duah hăng tơlơi keh găl. Ta pơhrăm kiăng hăng tơlơi khăp, ta luă gŭ hăng kiăng hăng tơlơi kơpă. Yua anŭn plơi pla, met wa, tơlơi anai lu lu mơnuih, lu lu tơpul ta ƀuh pơhiăp đôč, abih bang yua hăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ abih bang bruă ñu pơhiăp ƀu hmâo yua hăng tơlơi đaŏ ôh ayŏng adơi. Hơdră mơ̆ng pă yua, hơdră anŭn lĕ tơbiă mơ̆ng tơpul Yuan. Tơlơi đaŏ khŏm pơkah phung. Anŭn ta hrăm tơlơi đaŏ anŭn ai jơdah ta lăng mă sa črăn lan, sa klông. Sĭt nik ta lĕ ta djơ̆ ayŏng adơi ah. Samơ̆ ta mă tơlơi đaŏ anai, ta khŏm thâo krăn, kiăng ta thâo krăn ta pô đaŏ hiư̆m ngă. Anŭn kâo ră ruai mơnuih lu hyu đuaĭ hyu ră ruai tơlơi pơhrăm lŏn ala lĕ. Ta ƀuh đa pơdah tơlơi rơgơi ñu hlâo. Đa pơdah tơlơi kơtang ñu, đa pơdah tơlơi mơdrŏng ñu. Đa pơdah tơlơi mơneč ñu đa. Samơ̆ tơlơi anai met wa, anai tơlơi ñu djơ̆ mơ̆. Ta ƀuh ră anai ih thâo laih. Pô dih khăp ta, ta khăp kơ ñu. Pơdah pô dih ƀu khăp kơ ta, ta ƀu khăp kơ ñu. Samơ̆ pô pơhiăp Ơi Adai anai ñu pơtă kơ rĭm čô ta thâo met wa. Anăm pơkah phung ôh ñu lĕ. Đừng tay vị ai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă. Hlă yua kơ ñu pơtă kơ lĕ rĭm čô ta thâo. Tơlơi Yuan ñu ƀuh mơ̆, ñu răk mơ̆ kơ tơlơi anai. Anai ta pơmĭn lăng ta lĕ ƀuh tơlơi đaŏ ta ngă anai kơ djơ̆. Tui rơnŭk đưm dih tơlơi đaŏ ƀai ƀu djơ̆, ta lui đaŏ ƀu djơ̆. Rơnŭk đưm hăng rơnŭk ñu iâu. Tơlơi pơgop phrâo hăng tơlơi pơgop hơđăp ñu phara ayŏng adơi ah. Tơlơi pơgop hơđăp lĕ anai yua hăng tơlơi phiăn, tơdah ih ƀrưh amĭ ama ih, arăng kơ kơn. Kơnung djuai tui tlam pơtao jing tăm yơh. Tui đaŏ kah, ñu yua Hồi giáo hơmăč anŭn. Ih ƀuh. Samơ̆ rơnŭk anŭn lĕ Khua Yêsu trŭn laih, ngă yang pơala brơi kơ abih bang ta laih. Ta ƀu hmâo yua tơlơi anŭn tah. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng lu mơta ta dŏ jrŏk lian met wa, plơi pla kơ tơlơi đaŏ anai. Wơ̆t kơ tơlơi krŭ. Anŭn ih rơbat mơ̆ng tơlơi đaŏ kah ih thâo krăn kơ tơlơi krŭ. Tơlơi khăp sang anŏ, khăp lŏn čar ih pô. Tơdah ih ƀu hmâo rơbat ôh mơ̆ng tơlơi đaŏ, anai ñu lu ih pơdjai. Pơ ih lĕ kiăng ngă anai. Pơ ih pơdjai hĭ phung hơđeh hiư̆m pă. Lĕ ih kiăng pơtô. Pơ ih lĕ kiăng ngă khua. Pơ ih pơdjai hĭ ană ƀuôn sang, plơi pla pơkah hĭ phung lĕ. Ƀuôn sang. Hlơi či čem ta lĕ, ta ngă khua. Hlơi wai ta dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai lĕ, Ơi Adai ñu brơi laih kơ ta yua hăng tơlơi đaŏ. Mă mơ̆ng tơlơi đaŏ anai met wa, ană kuar. Ta thâo mưn, ta thâo ƀuh, ta thâo klă kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn tơlơi đaŏ anai lĕ ƀuh, ƀu hmâo tleh, kăn ƀu hmâo amuñ lơi. Mrô sa lĕ, ta khŏm pơdah kơ bruă ngă. Lu mơnuih đaŏ, jao kơ Ơi Adai, jao Ơi Adai. Abih bang bruă ƀuah kơ Ơi Adai yơh. Ơi Adai ñu hmâo brơi laih lŏn ñu hrih brơi. Kơyâo pơtâo, čư̆ hiăng, lŏn ala, dram gơnam, abih bang Ơi Adai hrih jing yơh. Ta dŏ jao kơ Ơi Adai anŭn mơ̆n ayŏng adơi ah. Tơlơi ta jao Ơi Adai, ih tơlơi ruă kơ anai. Bruă hơget ih ƀu dưi ngă. Bruă anai ih jao Ơi Adai yơh. Ơi Adai jao ih ruh ih. Anŭn plơi pla. Anŭn tơlơi anai kơ ƀuh lu kơ tơlơi hơdip mơ̆ ană mơnuih ta anai lĕ abih bang bruă anet jao kơ Ơi Adai, prŏng jao Ơi Adai, ta hmâo mơ̆ tơlơi rơngot ayŏng adơi ah. Tơlơi đaŏ ta ƀu kiăng ôh arăng ta ngă kơ arăng, ta kiăng arăng ngă kơ ta sel đôč. Tơlơi đaŏ ta, ta ƀu kiăng ôh ta bơni kơ arăng, ta kiăng arăng bơni kơ ta đôč. Bruă ngă ta ƀu kiăng ôh arăng pơyơr, arăng kiăng arăng pơyơr kơ ta đôč yơh. Yua anŭn tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă lĕ met wa. Tui ñu lĕ đừng tay vị ai anŭn hiư̆m pă, pô pơhiăp Yuan hŏ. Dah kâo răk tơlơi Jrai hmâo mơ̆. Tơlơi Jrai yua dah, tơlơi Jrai đa Yuan đa lu mơnuih thâo tơlơi Yuan, đa Jring Jrai đa Bahnar. Kâo pơrăk brơi tơlơi Yuan, abih bang ñu iâu phổ thông. Ta dŏ hăng Yuan, ta ƀuh tơlơi Yuan. Ta dŏ hăng Mi ană ƀôn sang ta răk tơlơi Mi ta thâo tơlơi Mi mơ̆n. Yua rĭm tơpul ană mơnuih lĕ Ơi Adai brơi sel, yua ih dŏ ƀơi tơpul ƀơi mơnuih lu anai ih thâo tơlơi tơpul mơnuih yơh. Yua anŭn mơi pơdah anai lĕ ƀu djơ̆ kâo pơtô sa boh sang anŏ kâo, ƀu djơ̆ kâo pơhrăm kơ pô hlơi ôh, tơlơi anai kâo pơhrăm kiăng abih bang brơi ta lăng klă thâo mơ̆n. Tơlơi ih ƀuh lĕ anai. Ih lăng. Hră Yakơ anai hiư̆m pă. Anŭn ih ƀuh, kâo răk kâo brơi, anai đŏk biă. Ih ƀuh anai. Cái xấu mà xét đoán không? Hỡi anh em rất yêu dấu, hãy nghe này. Đức Chúa Trời há chẳng lựa kẻ nghèo theo đời này, đặng làm cho trở nên giàu trong đức tin và kế tự nước Ngài đã hứa cho kẻ kính mến Ngài hay sao mà anh em lại khinh dễ kẻ nghèo? Ih ƀuh, tơlơi anŭn anai lu ană mơnuih ta ră anai lĕ ƀrưh mưč ƀing mơnuih ƀun rin. Ih ƀuh yơh. Hlơi ƀrưh mưč ta anai. Anŭn anai abih bang bruă tơlơi anai ñu iâu kiăng ta thâo pơñen hăng tơlơi đaŏ wơ̆t kơ bruă ngă. Ta anăm mưč mač kơ ƀing ƀun ƀin. Laih dơ̆ng ta kring biă tơgơ̆ mơ̆ng bruă mă. Anŭn ta thâo. Anŭn kơ tơlơi čun bơrkiao hĭ lĕ, jơlan 14 anai hiư̆m ñu lĕ. Kơ tơlơi đaŏ kiăng mơ̆ng bruă mă. Lu mơnuih ta ruă ruê hiư̆m pă tơlơi đaŏ jao kơ Ơi Adai yơh. Bơ̆t bruă anet bruă prŏng jao kơ Ơi Adai. Pơ ta hơdơ̆ kơ̆t, ta hơdip lăn kơ̆t, ta mă bruă ta djru kơ Ơi Adai lĕ. Djơ̆ mơ̆ ih kiăng hmâo prăk, hmâo mah, hmâo lŏn ala apir Ơi Adai. Ơi Adai hmâo kơƀah kơ anai tŭ ôh. Ơi Adai ñu kiăng thâo mă bruă pran jua kơ ană mơnuih mĕt wa. Kiăng thâo ngă kông lan mơnuih pơkŏn. Laih dơ̆ng ih dưi ngă kông lan lăm sa čô hmâo dua čô, lăm dua čô hmâo pă čô. Pă čô hmâo sapăn čô, ih ngă kông lan anŭn Ơi Adai ñu mơak mă. Pơ bruă ih mă pơyơr ƀơi lŏn anai pơyơr, ih pơyơr arăng Ơi Adai ñu kiăng ih. Kiăng ană mơnuih thâo krăn. Ih đaŏ kơ Ơi Adai. Arăng bơni kơ ih, ăt arăng bơni kơ Ơi Adai mơ̆n. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn đa lĕ kâo đaŏ đôč kâo, kâo đaŏ đôč kâo, kâo ƀu kiăng bruă mă, kâo thâo Ơi Adai, kâo đaŏ đôč. Pơ ih đaŏ đôč, ih ƀu pơdah bruă ngă hiư̆m pă, tơlơi đaŏ anŭn thâo. Hmâo tơlơi bơni ƀơi anăp Ơi Adai mơ̆n. Yua anŭn kâo kiăng răk biă mĕt wa ah, plơi pla. Kâo lăk ƀơi laptop anai ih ƀuh. Anŭn ñu lĕ, hỡi anh em, nếu ai nói mình có đức tin, song không có việc làm, thì ích chi chăng? Đức tin đó cứu người ấy được chăng? Ih ƀuh yơh. Ví thử có anh em hoặc chị em nào không quần áo mặc, thiếu của ăn uống hàng ngày, mà một kẻ trong anh em nói với họ rằng: "Hãy đi cho bình an." Ih ƀuh kơ tơlơi anai. Tơlơi đaŏ hmâo bruă ngă, ƀôdah tơlơi đaŏ hmâo bruă ngă kơ̆t tŭ yua. Tơdah sa čô mơ̆ng ƀing mơnuih ƀing tơpul ta lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă. Pô anai gơ̆ mơ̆n pa tơmâo, sum ao čôt kăn hmâo. Hiư̆m pă tơlơi nao hiam bĕ, hăng tơlơi rơnŭk rơnua mă anai. Ih lĕ gơ̆. Pơ gơ̆ ƀu hmâo sum ao čôt, ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, hiư̆m pă. Tơlơi anai. Ih ƀu ta pơmĭn lĕ ta hiăp tơlơi djơ̆ yơh, Ơi Adai djru tơ ñu. Anŭn ta hơdip lŏn ala anai mĕt wa. Ka hmâo ôh pô đaŏ. Rơnŭk ta anai lĕ hmâo brơi kơsăk mơ̆ng rơngit tơlơi plĕ trŭn ih. Ih ngă mơ̆ kơ hmâo, Ơi Adai ñu brơi lĕ ia hơjan ih anai. Pran jua ih anai. Lŏn ala ih anai, Ơi Adai brơi laih. Kơnơ̆ng rơnŭk Yêsu đưm dih mĕt wa. Rơnŭk Yêsu ñu kăn mă hlŏm anŭn mơ̆n, ñu mă pơtơdah. Ñu mă ƀañ tơpŭng, găp sa, jing hmâo tơm pŭng. Tơm pluh boh pŭng. Anai yơh. Ñu hmâo ăt ƀañ mơ̆ ala mơ̆ ñu hmâo tŭ. Tơdah ih mă sa drơi, ñu pơdah sa drơi akan. Hmâo sa rơbăn drơi akan tơ mơ̆ tơbiă rai. Pơ rơnŭk Yêsu đuaĭ laih, glĕ laih. Ñu nao kơna anŭk laih. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Ta pơmĭn mơ̆ kơ tơlơi anai. Yua anŭn yơh mĕt wa, ta khŏm ta pơmĭn. Anŭn ñu lĕ hãy sưởi cho ấm mà ăn cho no, nhưng không cho họ đồ ăn dùng về thân xác. thì có ích gì chăng? Về đức tin cũng một lẽ ấy, nếu đức tin không sanh ra việc làm, thì tự mình nó chết. Ih ƀuh. Abih bang tơlơi đaŏ, bất cứ tơlơi đaŏ ƀơi. Tơ ƀu hmâo ôh bruă ngă kơnơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn djai đôč yơh tơ. Khă dah kơ ñu đaŏ kơ dih kơ anai tơ mơ̆, ƀu hmâo bruă ngă jing đôč đač yơh. Anŭn ih lăng ih abih bang, ayŏng adơi ƀôn sang ih lăng ih pŏk hră Yakơ. Črăn 2 lăn 14. Yuan brơi ta hâo. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ană met wa ta, đa pô dih, đa pô dih. Tơkơn yơh, kâo kơnang Ơi Adai yơh, kâo dŏ tơnap anai. Kâo kơnang Ơi Adai yơh. Kâo kơƀah kơƀuč anai. Ơi Adai brơi lĕ ih hmâo tơlơi ƀah, Ơi Adai brơi lĕ ih hmâo pran jua. Ƀah ta tlâo pơhiăp thâo pơtlâo. Ƀah anăm ƀu djơ̆ ôh tơlơi ñu yua hoàn hảo. Ƀah anai tơdah ih thâo yua lĕ ñu hmâo găp lu. Ƀah anai lĕ tơdah ih thâo ruă ruê, ñu hmâo bruă mă. Ƀơi ƀah sel đôč. Anŭn Ơi Adai ñu brơi laih kơ ih. Anŭn dih tơlơi đaŏ ñu lĕ tơlơi đaŏ tơdah ƀu hmâo bruă ngă jing tơlơi đaŏ djai ayŏng adơi plơi pla. Ta mĭn djơ̆ mơ̆ tơlơi anŭn. Yua abih bang tơlơi đaŏ abih ră. Tơlơi đaŏ kiăng hmâo bruă ngă sel đôč. Tơdah đaŏ hmâo bruă ngă tơlơi đaŏ djai. Yua anŭn tơlơi anŭn tŭm klôm kơ mơi, ruă ruê glĕ. Ñu yua kâo tơlơi čôn biă. Ñu yua anai lĕ về đức tin cũng